to kapani takoti kusung ang tong dikemor som non loge jeng tini paisok paika kila andar ni bisingo khobjaknai utor Burma ADC village ni bisingo khobjaknai obo thik jeng sorasori paisok paika chini luthur kami amchani borok rokno besi bangi aro prai 12 পরিবার বা 14 পরিবার রকমাই जों tabok phai sophaijak Jampui Jala Press Club di Enggai aroni lukorongno जों kisa bisa jai sukmani जों rikan mungrok chumurok kin kombol rok tei chaironi juta pen juta kasli rok kwbangma tongo जों baglai tongo tabok takhonu paya kho जों yang chini munai song tongo yang chini aroni cherai rok sikla rok जों brono pai beka already जों bron khokte जों khalni borok tini जों phaimani borok tu tongtokha hada hamjakha nang ma khamle na no tei debo kisa no mo joto man bai jakle na acha nin mung sakar de poila an mungka video man molsom acha nang chini jengor phaimani nang bhai ma tonga kamu tong kam ma tongla age ro mai ro chu ba phaikan rok no waisu su chu ba phakya sabrok phai chu ba phaikana amole okhani dekha ga wasiliata thang taklai ni sau phaika taklai di bosoro taklain fajiya ko phaikona jongno na tabok poila non first time acha nangla mud ma kha sakar di ni tamma khana kanslei kasle tei asugno kasle kasama kha nangka Jota bai mo kadri ma kasle tabai kasle nang tak present tam khai tong tabok pori tong kha tong bo jaga mo college o Udaipur college masih semester first semester pas semester nangka Don Bosco St. Mary's High School bo jaga ni apa Jampui Jala jam bo kelas class 8 nin mung ta sen kan mung sakade odai mening molsom nangle bai ma tonga sing tinor thaimani to tonga tong tham belai hambai mar woni ron bo je mo tini haki phaine hi sia se wansung maya acha noni kami bo pori nai ring sring tong nai school ba college khoro bisi tong school ke bang college ke angsai chung khor majung masa ko na school to tong na school mane for nai tong phone tong ta mane ma 9 10 11 12 mai rok ta college nang first puila na nang to nang no puila o 2023 ni bisi bo nang no puila all luthur kami bo nang no puila ring sring nai kujuk bere mo kamanai college ka kha pori kha haida nang no o kami o nai kol nai nang nin dai tong sinai haida nang si okra nang si ang si senior nang nang ma man sos nai sikade nang nin boys kompa nang di nang nini sak bara pharang di nang nin sak no ang kotor ang no senior nai nang ma man sos o kami ni mota no parawa nang college first puila hamani ba ge nang joto kisu chini aroni ni luthur parani no ni charai khorai upcoming your next generation song no nang mane sne den rok nei na rok nei ble yes sir dong ge hambai no